Cześć wszystkim, witam Was ciepło w takim szybkim tutorialu. Szykowałam się do wyjścia i pomyślałam, że nagram przy okazji, jak bawię się nowościami. Między innymi nowa pastelowa paletka Sweet Glamour firmy Zoeva, która mnie totalnie zauroczyła i koniecznie musiałam ją wykorzystać. No i brokat w płynie, czyli cień ze Stili, który strasznie się cieszę, że wreszcie dorwałam. I jak widzicie, wyszło mi naprawdę świeżo, delikatnie, różowo-fioletowa powieka, miedziana kreska, reszta twarzy bardzo delikatna, świeża, idealna na wiosnę. Więc jak Wam się ten makijaż podoba, zapraszam do oglądania. Moim primerem jest Maestro UV z Giorgio Armani. Za oknami już słońce mocniej grzeje, więc wysoka ochrona jak najbardziej wskazana. Jest bardzo leciutki, świetnie stapia się z podkładem, a moim podkładem jest mój ulubiony All Nighter z Urban Decay w numerze 4. Uwielbiam ten podkład głównie za krycie i za trwałość. Korektor Smashbox Camera Ready BB Cream Eyes to korektor, po który sięgam ostatnio najczęściej i również go lubię za trwałość, za kolor i za krycie i nakładam go pod oczy, na środek brody, na środek nosa, na środek czoła i tym razem będę rozcierać gąbeczką Blended. Próbuję sobie właśnie gąbeczki Blended, bo dużo dobrego o nich słyszałam, no i faktycznie są naprawdę bardzo podobne do Beauty Blendera. I moja miłość od pierwszego wejrzenia, czyli Shape Tape Start. Używam bardzo jasnego koloru, tylko malutkie kropeczki pod samym okiem i to naprawdę robi różnicę, bardzo rozjaśnia i odświeża spojrzenie. Teraz puder La Mer, The Powder, którego bardzo lubię używać pod oczy. Świetnie gruntuje korektor i delikatnie rozświetla. I ostatnio mój stały produkt w makijażu brwi, czyli Gimme Brow firmy Benefit. Przeczesuję nim brwi do góry i nagle są dużo bardziej podkreślone. Jest różnica. Daję im chwilkę, aż żel zaschnie i potem do nich wrócę. A teraz sięgam po Smashbox Lid Primer w białym odcieniu, odcień White, którym pokrywam całą powierzchnię powieki i delikatnie wklepuję palcem. I do akcji wkracza przepiękna nowa paletka Sweet Glamour firmy Zoeva. I mamy tutaj 10 pięknych pastelowych cieni, mieszankę cieni perłowych i matowych. I najpierw sięgam po ten piękny pastelowy fiolet w odcieniu Daydream i nakładam go płaskim pędzelkiem na zewnętrzną część powieki i na środek. W skład kolekcji wchodzi również trio, paletka dwóch róży i rozświetlacza. I ja jako cienia użyję tego różowego różu, który nałożę w wewnętrznej części powieki i połączę razem z fioletem. Zamieniam pędzelek na większy i bardziej puchaty i nabieram cienia Quite Realistic. Jest to taki brzoskwiniowy, matowy cień, którym rozcieram mój fiolet i róż w załamaniu i powyżej. Brwi podkreślę dwoma kredkami do brwi, Graphic Brows w odcieniu Bistre i Amos. I najpierw sięgam po Amos, czyli jaśniejszą i wypełniam początek brwi. A ciemniejszym odcieniem wypełniam zewnętrzną część brwi. Płaskim pędzelkiem z odrobinką podkładu czyszczę linię pod brwią, przecieram palcem. Sięga po cień Profusion, jest to taki ciepły, jasny, brzoskwiniowy brąz i maluję nim dolną powiekę. Kredka Pro Pencil z Anastasii Beverly Hills posłuży mi do rozjaśnienia linii wodnej. A miedziana kredka w numerze 64 Clubbing Waterproof z Bourjois posłuży mi do namalowania kreski na górnej linii rzęs. Kolejna nowość u mnie to piękna paletka Androgyny firmy Jeffree Star i kolory tych cieni są naprawdę wyjątkowe. Mnie wpadł w oko najbardziej Deja Vu, czyli piękny miedziany cień, który nakładam zaraz na tą kredkę, tworząc taką delikatnie wyciągniętą kreseczkę. No i mój prawdziwy skarb, czyli płynny cień Magnificent Metal Glitter and Glow firmy Stila, który nakładam prosto z opakowania wewnętrzne kąciki oczu, żeby dodać tego ekstra blasku i złoto pięknie przechodzi w miedź i ładnie kontrastuje z różem i z fioletem. Idealnie mi tutaj pasuje. No i nie mogłam się doczekać, żeby go użyć. Uwielbiam, absolutnie uwielbiam. Podkręcam rzęsy zalotką i tuszuję je tuszem Waterproof High Impact Mascara firmy Clinique. I do tego makijażu wybrałam kępki. Mam tutaj kępki jedwabne w różnych rozmiarach i te dłuższe naklejam w zewnętrznej części i w miarę doklejania wybieram coraz krótsze kępki. Bardzo precyzyjna robota, ale jaka przyjemna. Po doklejeniu kępek i wyschnięciu kleju pokrywam jeszcze wszystkie rzęsy tuszem. Przepiękne.
Oczy są gotowe, więc sięgam po bronzer. Mam tutaj Hoola Light, czyli jaśniejszą, bardziej chłodną wersję klasycznego już bronzera Hoola. Powiem tyle, osoby o jasnej cerze nie muszą już szukać niczego innego. Wracam do paletki róży, wybieram ten najjaśniejszy i nakładam go delikatnie na boki twarzy. Rozświetlacz wybrałam z Jeffree Star w odcieniu Peach Goddess. Bardzo mocny, bardzo perłowy, daje taki właśnie brzoskwiniowo-złoty blask. I pomyślałam, że nałożę go również na środek powieki, dosłownie odrobinkę, żeby troszkę ta powieka bardziej przyciągała światło w tym miejscu. I na koniec błyszczyk Anastasia Beverly Hills w odcieniu Sunset Strip. Jest brzoskwiniowy, ale zawiera w sobie złote i różowe drobinki, więc idealnie do całości pasuje. I makijaż jest gotowy, bardzo podoba mi się to, co wyszło. Ostatnio coś mnie wzięło bardziej na róże, ale zawsze mój ulubiony element błysku musi się znaleźć. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za oglądanie i widzimy się w kolejnych filmach. Pa, pa!